Физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексмӕ Ногиры фӕсивӕд рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бокс, уӕгъдибар хъӕбысхӕст, штангӕ ӕмӕ футбол ацы секцитӕ дзы байгом сты. Адӕм сӕм зӕрдиагӕй цӕуынц. Фӕлӕ, хъыгагӕн, комплекс ныридӕгӕн ӕййафы зындзинӕдтӕ. Цавӕртӕ, уый зоны Пелиты Сабинӕ. Ацы комплексӕн цыппар азы хицау кӕй нӕй, уый искӕмӕ диссаг фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ногиры физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс сарӕзтой федералон программӕ «Физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты» фӕлгӕты. Кадджын хуызы йӕ байгом кодтой цыппар азы размӕ. Фӕлӕ дзы абонмӕ нӕдӕр хицау ис, нӕдӕр хъахъхъӕнӕг, нӕдӕр ӕфснайджытӕ. Тренертӕ ӕмӕ фӕсивӕд сӕ бон куыд у, афтӕмӕй сӕхӕдӕг ӕхца ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ суанг цырӕгътӕ дӕр сӕхи хъаруйӕ балхӕнынц. Уӕдӕ сыгъдӕгдзинадыл дӕр лӕппутӕ сӕхӕдӕг архайынц. Ацы комплексы ис бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕртӕсӕдӕ фылдӕр. Ис штангӕйы секци, ис боксы секци, ис борьбайы секци. Мӕ дзы сывӕллӕттӕ тынг ӕхсызгонӕй цӕуынц, фӕлӕ нӕ зындзинад ис ай мидӕг, мӕ ацы комплексӕн хицау нӕй абоны онг. Нӕдӕр дзы чи фснайа, уый нӕй, нӕдӕр дзы сторож нӕй, нӕдӕр дзы мӕнӕ комплексмӕ чи кӕса, уый дзы ничи нӕм ӕппындӕр. Алцыдӕр кӕнӕм мӕнӕ нӕхи тыхтӕй, мӕнӕ. Хъуыддагӕн кӕрон скодтой ацы азы апрелы. Горӕтгӕрон районы администрацийы бӕрнмӕ комплекс радта паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххыты ахастдзинӕдты министрад. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мӕйы кӕронмӕ сбӕлвырд кӕндзысты кусджыты къорд. Горӕтгӕрон районы администрацимӕ спортивон комплекс лӕвӕрд ӕрцыдис 2018 азы сусӕны мӕйы. Абоны онг спортивон комплексыл тынг архайӕм, цӕмӕй мӕйы мидӕг скуса. Мӕ Ногиры адӕмы хъӕу сӕ сывӕллӕтты нӕ къуылымпыйӕ кӕной спортивон скъоламӕ. Агурӕм тренертӕ, цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй кусджыты чи ӕфснайа, чи йӕ сыгъдӕг кӕна, чи йӕм кӕса ӕмӕ йӕ хъуамӕ бынтон цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ Ногиры хъӕуы адӕм мацӕмӕй тыхсой. Уавӕр хуыздӕрмӕ аивдзӕн. Районы администрацийы уымӕй дзырд дӕттынц. Уӕдмӕ уал фӕсивӕд ӕнӕзивӕгӕй цӕуынц тренировкӕтӕм. Сӕ фидӕнмӕ стыр бӕллицтӕ нысан кӕнынц, ӕрмӕст сӕхиуыл кусын хъӕуы. Ацы спортивон комплекс куы байгом кодтой, уӕд ӕз бацыдтӕн ацы секцимӕ. Ацы секци нын нӕ тренер дзӕбӕх амоны, куыд приемтӕ, алы бон дӕр нын ног приемтӕ равдисы. Фидӕны мӕ фӕнды олимпаг чемпион суын. Мӕ, мӕ, уый тыххӕн мӕхиуыл кусын. Мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ мын алцыдӕр рауайдзӕн. Кӕд ӕмбӕлгӕ уавӕртӕй нырма цух сты, уӕддӕр сыл хорз адӕмы хуыз сӕмбӕлд. Зӕгъӕм, Хъырыммӕ уал денджызмӕ 30 сывӕллоны арвитдзысты. Ахӕм лӕвар сын ракодта Таймазты Артур. Сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цин кӕнынц. Ацы бӕстыхайы къуылымпыдзинӕдтӕ куы аиуварс кӕной, уӕд ма сӕ чи бауромдзӕн уӕлахизтӕм цӕуынӕй. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.